Kulumakli siya lesil litakwa Jesucristo hoy si baom San Mateo. Ra chalel saibeng la eshach tzi budak parisei ach kapagalwesh. Neketzaplish ni mahkwal kwan kilali chusha chirueb litinamit. Shpanatinkan kesh ok laesh ut nekeram chirueb li neke rach ok. Ra chalel saibeng la eshach tzi budak parisei ach kapagalwesh. Nekesutili palau ut leru chichoch. Reisikwal anita okeng cherish ut nakaksetauchak nekikechok ralal lishpalba kasuchik cheru laesh. Ra chalel saibeng la eshach kamulpe inkan kesh ilok ut nekikye. Wijunak tishpat li rochoch liyos sa jurament aan maka reg. Aut li tishpat lishpor li rochoch liyos sa jurament aan tento tishpano li karushye. Maka inalep ut mutzesh. Manakbar kwan ni kashal nims kwankil. Ma li or malak li rochoch li Dios li nasanto presin krei li or. Jokanak kini kitye. Wijunak tishpat sa jurament li artal. Aan maka reg. Aut li anitishpat sa jurament li mayeh li kwang sa shpen li artal aan tento tishpano li karushye. Eshmutz, barkon li kashal nims kwankil ma li mayeh malak li artal li nasanto presin krei li mayeh. Li anitishpat sa jurament li artal tishpat sa kichish hunil li kwang sa shpen. Li tishpat sa jurament li rochoch li Dios nashpat sa li Dios li nakwanchisa. Ut li anitishpat sa jurament li chusha nashpat li shkoharipa li Dios jo akwi li kohko sa shpen. Ratin likakwa You